Kogotigana noroboti orwo omwanchi omorigereria korwa ase ekaunti ya Kilifi, nigo ngokoira mpaka ase ekaunti ya Trans Nzoia, aase abasae rituko ria rero nabarabwo besokirie ase obonge na kogania abarai korwa ase ensemo eyio gwesokia ase obonge na koenekia buna ngobakorera bare amagenderero buna korosia chipaara erio koenekia buna obosombi gose oboonchoreria bwaenekigwe ase ekaunti eyio ase keria bagoteba buna enamba enene nigo yarokanire korwa ase ekaunti eyio Batabwatie egasi, abwo bare abasae, na bono nigo baganirie bakonywe buna enchera eyemo y'okwegendereria ase obogima obo iga. Wakati ya matanga we don't need your support ati unakuja pale kusimama ndio unachukua kama ni platform yako ya kujifanyia campaign. Hatuhitaji wakati hiyo. Wakati unatoka pale unawacha shilingi 100, watu wanavunjana miguu kwa gari huko hivyo na wewe umeenda. Ili wapate development. Tunataka ile 3 million inapeanwa kwa kuunda barabara Sirende to Machungwa Road. Hiyo 3 million we don't want the road to be ilimwe for 2 years, tunataka tuwekewe lami. And we need an audit ya budget ya Sirende Ward for the past 15 years. Tumechoka kama Sirende Ward, tunasema ya kwamba hata Sirende yenyewe tumejaa sana na wizi hapa mahali, kwa sababu security haiko, hauweki taa. Tunasema ya kwamba tumechoka, Sirende tunaibiwa wanabiashara usiku na mchana, kazi zinakuja zinagwama kwa sababu ya My